bana ngana lya tworo kirinjera na are na intwe aigarero korangeria rencho twasomotoria tote bana ngana lya tworo kirinjera na are na intwe aigarero korangeria rencho oh mogo korato yorore shikoro kochiacheneki na tororane no. Right, asante sana. Kuno watera kumungwano kurukunganere urina ontiri Uchere yeso imeyaba kusi Global Radio Request Hour Dere mitambo ya rendere kasheshe lakini katika jina la Yesu Tumekemea ngabaka tokore Seria utakamba kagali ya chinsa sano na isato Edeko wa monolero ntobu atabageni mabara utotebia na kiba ego Seria Obotaka tore somia abere atato onya tuwachakire by the way igo narenge kuboli loni omweshi nimedina yatoko chakira arato tebinga aeloni na kiwe igete Baghdad ante inga Iraq kwarenge gari onyambono watune in alego kolega siasa kurukonga Baghdad chinsema cha Iraq so na kiwa chitene inde how was the experience mede to aregura mangana mange na ki bintu biko abande bachandeka how was the experience na sheti tangana tabogote banga eschool fisnyo yagrete nande na arego tema tukubachisha kashakwe process yo mutinyo kianda nyasaya kangore chincha mutinyo kabirenga soka of course ngo utu arenge several cases nchengo tiyo montonga ekero kuiwere gento teribia genda biko monye no experience manga gente ke bawo tebanike maine gusene kerimo I thank God na shakiti sabari yanenga ikabuya inganyore nyomba rende na ekerintonda tenga ekeroro monto kwenda sigasi igente kitanga na amaskani aribweta biko monyene nekero wachire gari treat those people the way you teach your parents eyerebuya oba maskani yago na nekero monta ochokogosera karanga nero gochokogosera nigento kende kero wachire koregas no moyo yomo nayo metenga ki inkiguru setise inoga kuira sochete gari kiro monto nabato mochando ekero wekire gari koregas kuringana buna kwa metenga kana bitekenya no mochando getogeta kora kingasa nyana bana ba ukorige koromo kyorigeria abana ba wasinge nchuka bekero wachiro rongo kore urikire nyomba tori wakana ndagira tori kogora ona basically ngaski kwa lenge gokora gali Baghdad Nchega sinaro kora physiotherapy mwana onde naro kora exercise orenge disabled ngwa bwate sigani mondogo sigane tekina kina ulitani wepa toranyira ni kina bwate sigani ni agent tunanyorete Kenya geiga nero yankote connection ngagende gas so kerole nyombali naki bakuirete asengencho mangana na manga go chatokea basically naki nyomba mwalenge kwirana na barabo meta na bantu mutayiboiri na barabo abantu tamanyete wache tokaimera naki yalenge inshira bongo te bangambate mete go treat buna umwana obasingencho stina go treat umwana oye na muite buna umwana one tatu mwa umwana go treat arenge baso mochando renge inche no musubati na bwate mangana makere kikitinga mti inyenko kogosera usenko kogosera abana ba it's better I go back to my country ekera nyotenga na beire igo na gechiku na bus road down bakamna na kote contract yane ngacha ande mbago tebe tibon na wakore bona na bagote makorini bayonya baisane getenega sia gose mbata getenyira nene rinche biko monyene nange tasengenche steria ari kontri bakari atatenga nabongo cha kugwancha mono ngarankera tangoro getu bwancha ni boriko ritangani bala cha kungancha ngamukani kamte chenkwenda ndi chikwenda back to school enga kinere yegete ya covid barabuto karana noega ingete no kwalinga ya covid ga Kenya banta bange ande mishara yabe kabutorwa no mondo watanamo koliega si nini akamabutra singencho yo muchandoli o covid-19 inumwa wasai no bunaye bono ngwanya ete challenges ngakiria covid-19
challenges nchenda tebenga tinyore timono Mshahara aso kubuturu. mshahara nabona ari wakan kawaida. Yeah. Okay. And togenda se Lilian chinse mocha damam. Orante bia na kiyarenge. So ugalinga se kwalinga kora Lilian. By the way gase to kusaini kera to Kenya igasi ya nyumba. Lakini ekera na igeta damamu asitomenyete teliobu abwe posiane. Damamu ni ego bamenyete no posiane go kolegasi ekera na ikogoteba posiane no musikari orenge. Lakini otomuchinsa chesiko twatigara no mungi noye na abana twalinge nyumba babiri. Bwaye borongesi bamenyete Liat City no bamenyete. Wane kere tuikega abuchi nyombe chia police nchiri nene one igasina ngo kororo ne yoko ni ibintu biasara madam wona abwate twanda twamone na agachire saa 9 na ila ni saa 4 gose saa 5 ya butuku. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya sana na ndia kanyaro kwa ingwe somerania. Igwana na chetiga ni mbwate experience ke business ninchaka na bongora nende ngento na some tororo kerwa taite biasara wiko muntu humbled abo muntu agocha yani ekera balinga gocha iga toriga na batu alinga utenena iga muntu cyo ko igori ngento gitikiri igori in fact nenda bago agogetiga abu gotagukuguri lakini madam wona taliko hechi utaliko koraki ngamasoma neno muntu gete olenge wekeya. Bono ngise gwachete go kolegas totebe ya nyomba. Na ki kerete kare contractor go sign mwali kana ngas kyo chikokora go sena ki alenge mbago kanda ono kobe kwa se biashara. Wane kere mo kere yigite ga kangira guchiga abu olimete gisenere bono ongorete. Wane kerigiansi ara kore kontei na kingo mokorera. And then amangana lengo unga gose kwa chige to se kwa senate ngwandoro kore contract o kolegas ya nyomba kwa nyoro mwandade te ukorusi alia kwena ne gose ngochi asemo muroe gosa kwena ne gochi ngana na kimwaringe ko yakora mono baere nto yakoletera lakini no mete ni mete no bwato bumanyi na ki buna ki bone to kore mono. Wane kere baitege no gwatebire most of time na biusumbia abana ba minto bakagwa kwa moyo gosikero kende kere chibese cyo kwerigeria kwanyora kwa esinge ncho kore gasi ndito enene kwanyora riko gwachite kuri chibese cyo kwekonyera wacha kwanyora kwa rwalire. Na banta mbabwati ditanga mbabwati masikani teri go force wogende uchiko kore gasi siko onyayo na ibye komonye nege kore gasi wa saineti na se posiri ya ibye komone tari like ri kokopea na gochia se isiko chiko konya na kigacho konya musani one usiga chiko konya umuiburi one lakini rende abange kokora baleigo nche buna madam one musani one arunku kumusaba amukani gekogera ngoche gekora nanganeti ninche mokolere ingogenda gali wikandose. That's why muna indeiga I'm strong asing encho amaskani ara kretiki ande ndete biya nenda kane no mwana oye. Bone kere kwenyorire likeri obe ko restrict nabo to kogenda isiko lakini go kwororoba nabo ko kali gasi too much. Omaete abantu mbale siko gali ando mondata gete kogenda ororo na indura igure amangana bunayo agokorekana so nkyuko batengi babonete gukora basically kere kwanyorenge boss yawe maybe tete kwena ne tete kwena na ekoira asegete go somo muroye go se ongina go se nkyo wente gukora immediately strictly number 1 ekero kogenda ekera gotene nte kogenda gaiga nabo nto bwate chikwende twa tu chifomu gete chikworo kingaki naona saineti gasi ngokora. Number 1 ekero ko matete kogenda of course nabo ko mokonya nabige ntura konya mabire na arororo ufikere ko mwana oyo nyoriro umwana nabo takero ko moko asinara ura konye na nti muna abuna alinga si biasara nkoro na ki madam oye binte bibya mu bucheire akire kitete mi take this time mu arenchiri nere mu bangere biya yani nayo kwerwa lakini ekero gwate biwuwa tedi like ogende uchiko kolegasi nabo yani litangani ekei ukwana ni madam yao omotene aya ga ki madam abutingo kora kitinkonyara nende keraba go force igo asiki arapu kyabo na aram molembate yakonyora igo to kwororoba aibye ko manyene bweru utsaiti ogende ko mokonya lakini to betereriwa ali nabura agende kero kendo nyoro kwabunekire ondete yoko gokonya strictly umwara pwere urware to rwara egasi singo korora.
Nechindagera chiro chio na kichiarenge bichindagera tonalete gana chiba koliga ali gose there is a difference kidogo. Ase chindagera nabo chigite chigatokongera buna intwe. Lakini rende kera twachite kunara nabo twabete buna barutokanara. Unando choma berole biega ya lilia ni ndombi ya byarenge ngwa eke no mwana mutari bintaro abimbire bya byarenge nende na arengo omwaba na inche telinga gose mbwate personality yosipi negetiga ngara batire bintu ngasalia machine yabo ngate birasi asinginjo yobwoba lakini bamanya ngo ndembe ngo na chabari chibese lakini hakuna day bana chite chibese ebatete meipikero kende aya no mwana one nabugwata na inchi munangwata iki kento nke ya barabana chite na tigango na 50 liali maite munda ako na 50 iyo ni pesa mingi ya Kenya ntitina chiri pesa yane na inde tinga kani mutinito ya tanga kaneti na ndo musaro na saine tinko ba ko semilia bana amintekero uro chingase nimbu yoko kora mbaka nonye ekera tuli echiro abantu some people na watu na kid this guy is good is good aya bwana chibasi na saine 900 ngachanga ikugweli karweli ngacha 12 nende etali yani asobu yabwa kora kolega sinomoki nende ni go comment echire chinchirororo ngabanya boronge goika baroro bubu amen bono kereye ikerete igo igikanga ngochore ande mbako tetinga ya bona na bo karari ni ora abana intonye baisane ketena kegima. By the way, nchina kulete contract yane kale. Na mente metinyemeke. Ya, na mente metinyemeke yani kera na kulete contract yane mete umontekera oro monto muya no nye turate for example no mwanchuge kero gutsa nyombonyo orenga te yo chiro obvious utamutebeti na bogo stuka. Ekera na igete mutinyute kaltenta ite koira naka. Madam agachaka guchinchi arwarete stress kuchia bana bangama na bonko igura kini kuira nitingo garaki inkuira neli bona gacha agantebi akandi question aki ukwaninge wansa liliani omente metinyimekeigo umane ngmane gukwara yogendeka aronga tuma sana gekore ne seteti stage abana bana balinge kulira na inche na misiti maiga yaba ibuli bane na kiro umuntu na mo misiti ona nabo yabeti gasienko ama tukata 3 days singolera nyumba lakini nachitinga kesibore nchibuye komena ngamate madam no problem I will ngamenta nenda yemetienye ye neiga ngachira bona nachitiga ni fact yaro nena ba kiribago gotebi hoba humbled nabo kwari kani gukisucha ocheka era nachite mbanga lingane tibuya bakangorire simyengiya bakankorera empathy gorende nende baganko bakisuja so do bate kereke nande ore ikoirane ore tegoirane gose wono torikwirana ndo kuchinse mechi ana akina na bego pidi lakini wono ngorati mukandire lakini nene nimbanzi torande ibado no bate kangeli yo koirana ngorande mbale bago chota ngali wono tingoirana kirina rosiri tigande temeraga aena kiono waseri buta contract wakore no gani anda kuirana ororo gose njelasi mangirane ororo gose bono go chigota maindanga hapo so kerabono kuirana for example tete kuirana ororo bado na kibono kora ni agent ya kuirete inkomotebi bona tuchina gote inkokora nalingi biashara abuga we business madam one na abwate ina ilibidi sasa aenda kwa ofisi kwa wasichana wanauswanga 3 months akaenda akanunua huyo msichana bwana ingaona tuachitiga abane babungete 2 months kaenda kwa ofisi akanunua msichana warudi damam ili amsaidie na hiyo kazi nilikuwa nafanya ngitsere ya anamlipa iwono lende igagete saunga nkwira nore egera olirane ya mbia ngwirana ndaso tiganda iranda ndagenda se loni kidogo loni tarara umaete arata teboronge na kiare kigoseri Obotaka chisemo chiria loni omwesh ntebingo abatimete ni riete ria olinyane karata riete ria boronge kwanza mike yao na kiao ekwanango Lonika omwega karata tebinga ya ororo na kiarenge bono mbuli to details ororo na kiarenge batakwaye gukora physiotherapy aso mwana oyo na inde na kibono mangana kitoraga ni komanya about you are working there nsiye ntonda tebega singo kana renge gasions together no mwana oyo
advice ndati ya biski bari isko garinga umukungu nabara gukwano byengo shautiare ento ngeringa moya mato oiwe lakini to muiraneri yeah. So maybe nabotoko toko advice ani mondo na risko gali otagete aidha nyoreri bagali okogenda ria onyorire je nabwate kera keria no advice yo mondo ose musubati omente enda chakira musubati omente musubati omente toko muira sabe no advice musubati omino agende aidha ororase kwa lenge akolegas onyo monto kama itekero monto ko make a decision amangana kirigente yokurwase imeyaere biko manyene kama ameamua kwenda miezi ezi mkataza anaenda tu kiro savi sire kitu nyona sukuma mtu etendo fanye kazi yeah. And umontara taka tote umontaka ni kogenda is there a way aragende atatumegeti agent because nara igure chisori shinga about agents wao kwa bako bekali bako tukuta no tema worker there is no way is there any other way you're agende without using abachi agent? No, you have to use agents. Yeah. What happens yakarangoranga umondonaro kogenda li oimera sabe and ochigotema koligichi agent chiria wanyora ngambai yo nchirate yani aramokonye omonto murimerie simi or something what happens ngi okorakere wikerere gose wachire waikira sabe nchege ntonda tebekere wikiri kwanyora sayo nabe take your time don't run away take your time familia ju ga butari mama mino stato mino semana ba mino barororo you are far away from your family members take your time familia na kabo monto ogosaba kero ko tamometo ko ba chance baranga ju remember nga ekero kuru Kenya gaiga abuna ba kukaramia kiregentu ukifika huko ukimaliza sijui 2 to 3 months unaona kazi ni mingi unaanza kusema usenga utete gotama take your time you never know mambina nyoro muntu yoga go change kiregento no koremere batanga mfumilifu kula mbifu yeah choma ete bona snake ere ndochi na changanyikiere ekara mondo nare na wate gari magate basalia nabe asali thingwa advice montage ndero ndochi no mwenze mugari ko yasibu mono mpaka na chinjire birengera libyane ndine undite yogo sifu ase no nyenkenya gaiga edwinti yango tebiga chipo sinchire chiro chire bwekaine abo kunyoranga ngosinori geto muntu mwa for example na ne totebenga usena riandi nali geto muntu mwa the way you treat that person is not the same way na treat your kwanyora enchire lima muna tato no bari gukorera tari aronchire limuntu yakoraki agokorera kwanyora freedom ilikuwa bwate Kenya tari aro bwate aria Baghdad kabose Saudi so you need to take your time aibe komo bori ngakinki yagaratenga chagaiga all fingers are not equal ikina kyagatoka Kenya ngacha kurigeria abana bago so na wote haki tigante with them yonanga kwasha reward out yeah. Anyway, mbia sana mwanjo mategereri onye tora share the stream mwegere tuemanyi zaidi maigani na Lilian Lee amona loni omwesh bandi nyagoto tebi boronge gutwegeria na kigali ya renge na inde mbale bana gane tinaranyorre by the way abantu abangi sana ande bakongichira ni box you know digeri agent yengire so mbwate specific umuntu oratebinga ya chi okay chi agent irenga tuwate gusiga usina kiora tuegeri wete kuhusu chi agents and stuff yani ona tebe na kim chi company tubwate ga Kenya chinyinge sana kurugusi specific mbana bara batete be kuchibese bandi batukutabane babande nabo muso sometimes bakwenda bakoraki batandika obvious lakini kerochi etertas chense chingia nabo ko endo mina bani chona ate no buya bwane na komenya buyaro nieli twachita se chiache chingia bakamana bakokonyora chinde chikuru kumutusi mutumba bana yuko chikubwatana neliete no nyoro umusanyo wo gotengo kumubona ngayuwe nkamba nikiurwe oteba mutumba matebi yeteli go chikurigiri mutumba nende kwarora nga still naboro ogaendere tokoroba mutumba bana chiache na chichire chikora chire chimbi nkwaboliro ni liswali nga urata ko muntu agende direct atari gutumia agent inyali kane of course inatebe nga Saudi arote kunyali kana ogende direct onye kwalinge Saudi lakini no muntu roni na olenge Iraq na bako genda Saudi okose kwani apa yangu nankuirana nabo nkumutumika inyore gose madam wona natageto muntu musani yo etali atukumwe gose kero kenatageto muswati oye atageto muntu
nabo nkumwira nabo toko na cheru twende direct ryoka naba wika bono mbuya kiboro asekero kugenda ne tochino nekero kuirana utumie agent bado kuirana nekero uragende mugambe ne boss yauna kwalengo irane direct or mbuya ki osembo kiboro ekera bana nkwenda inkwira bona ryoka direct still umaite nje nonde mali nimanyire ngana ku Kenya akekere nkwira na se boss iliane still ibintu byane nje nyono muchando ni once nimanyikane tege nga imbererete lakini contract ya hoteleti ngwa gutole totebiri na asokobera agali ase okulini passport yitu ne bwate myaka ngende kobera agali asinde se boss yane sida teyo akini kozea still echendiri ne maita sembererete abako mfuatilia okay na inde ndatebe nona abantu bali mbarabo kero kende nabo kulendu na mwanya abantu ndi bwese nintuntole hepo kuba stack barolire lakini ene ni yeri abana baitu ba Kenya age bakwenda babakoreki babaoba wachandika lakini oba strictly nabo kokonyora gwakorereki wakonyiro nenze lile ani gwikwanira umusanara twarenge nere abudamam Kenya so bere gucanyamira agachaka nyorororo nare mo madam yaya yakoniri chianga naba muchandete monoiga lakini ngatumika madam ko communicate nene ngamate yaya no toliga my friend Sara koratiki na chandigete akanga device nga device mu school agantebi ngirete ngabana baminto mbantegererete agantebi na no sirito kurwe chiro motebi ara umusikali amutarere anda mnyoko gutia sari in fact nabo mwana uyu na mukonyete enda akanyore nyumbe ngao mbitale kera nani ko kera nani konyora mulembe kera konyora umwana umina no ine ndagira tari kuri abana bali bago bateso no ine ndagira takamoire nabo kero kendo rafi nti asinge njugo taiguta enzi igo ninganjete kuira na asinge njo na nyorete freedom nerororo nende nkalendu buya inkorwara nabo muntu yakundi ako ndenda buno umwana oye okere musikari epo mwakoye kamotebo ntokwanda otebi ndadia ndababwate atebi nkwenda kamotebi usate yumusani agate ntutukwiroba istina bale Kenya ago bogengi bwonsi nabo nenda mwamu yansi ne karate nerororo iko lakini ngeto twa motebiri na lituko ruto soka iga and asaba skali una to soka abaskali mbaroro atene noro baitwe mwana ina bakonyegete nonye mpaka no kukuna batakire guku lakini rero mbiyare bono buna Kenya angorora no na abantu bande bisa kubinde gose abantu kuruchinse chinde gachire gagosanyorora umuchando iga kumyoka buchya segetu kyabanyanyimbo wakiri bote tanga yani nchandegete igali uratoka gwagure nyombembe no amyoka uchi bonyanyimbo batenga yani nimbwato umuchando gete lakini mbale bara sometimes abange bakorerebo kero kende baenda bagamba baira ni gukuchigali nyumba ento nda wa advice onye gwikira se police to tema nendo ira no guchia se nyumbeli abo ko gendo ngentu nendo nyora matesa amange ege ko gero muntu uri aguchukurigere chibesa kugorete onyora bugima bwaye bwabeire indigitania muri nonye no musiko na tu advice eti madam ye yarire tekerere kenene ekerere kenene lakini tugateba tukiria naye kararira no mwana yarenge kurira enda kanza kanyora nkwenda bali bakanu chibesiri bagutugura lakini ngari bakwenda babagura kurugari Saudi service bakugura chinyinge nende mono naro nkugura bali chinyinge mono gose kwakanu chinke lakini oyo Kenya kurara mkari nkuwa kanale chinyinge kubwali bakubanyorera agali office narorira bandange bakorera nga igondu walete lakini gasero goikankoro ndote yogo shughulika ingike go happen mono kero umuntu ochirororo gosarware and barabaika barwara bose maleri getene atari kwenyara what happens ebi byonsi nko tabiara abo rekinto na tebe kero konyo umwana kwenya atari kwenyara nendo kori gasi ako kori gasi nyinge eyi atabwena tokabaga okora in fact to say niti gasi ntuna abantu bakirines kwanyora kiregento nayo gokora oro silanchi oro breakfast oro siekawo osibichi anga wake pasi abano barore oba kiregento bano konyora chingu cyakorereki cyakwere neno notake utimuki lakini egento nyandi bagufura amachiko boronge ebatekere nga umuntu okora egasie mwabwaterana
buna incheiga buna rwete Saudi Arabia njete maiti kuruga madam onero kuruga kire gento lakini nene ngonya wete siga to ruara ngaki nje tindi kokora kitindi kuruga ali pale unaenda kujifunza na yete asi madam uga kanya kumugambi onyakora na kia korosia keke nkiabeka na ayo mambi ene nayo wochaga iga kwa rosia katusi wa friend buya smart abana babanya kunywa ewo ede mbiya sana so igali omuntu wakwa ne Kiarabu tewo nkwa manyete gose nkwa nagidate nkwa manyete omuntu uranyare kukwana ndekero kina maite no mwana igeta gutaka kutamuka kumanya tatai na mama na nchi kumakwani yaro bakangukwani salamu alaykum kefal ego ikiyoka yani ibintu mbire ebisini ni amalite nara masino da koreki uranyara kukwana lakini moso madam wana na ngotema twale ngokoroga igasongo nera tuibwana na tukulete lakini umo muroya naro aro maite so loni omwesh ndete kwira nasole Iraq ali monuki ba kwa naro ne Kiarabu gose monuki ne Kiarabu nabenga kusigiga so kwa namna bono tebe orogare bate babande oroteru maita na retori utabautisha makeu ne Kiarabu ngo igetego kebwata igo nabugo mondo ta kugamba Kiarabu nabongo to kongamba neri ndasinyi kukwira neri okay so that sounds good ndeto kole lakini ndeto koramanya bono torarigere bintu byo mwelio so cumulatively challenges kikwaro chororo challenges kichiarengo buronge chiro atenga aya lakini no asali tarenga abe lakini ekene kero kingiangeche challenges naro mono chintangani nchiri omugaso noro mutindi nari kurarabuya nikintu kinde nga multitasking ero nerororo nere challenge sana guys and by then mwangeli bakamwasoka kwanza mwaratara gose baga it depends ne boss yawa either mosoke nere nere chance kwa nyere yo gosoka na bara soka gutigi nyumba gose mosoke nere okay and then chale watabire liberera and no bokendo gatu liberera no bokena tare liberera liro gose ko liberera ndro duration ya koru March mid up to mid October obokendo bore ko mid October sabana tabane uchaka November up to February okay ndagera jochinchi kwete ndagera no word ups and ngenda te banking ase o travel it's better travel ne agent juu nera nyorengia to baso kuira bose ke robot connection imgo sound good in case of any problem na butanga na ko reach fast tara reach na no moiboryogo. But rende tinikora some cases na already na so miro online abande bakwanire na some media bawate banga times cheje nchi bali kokonya uko bakera babo tukuta. Me personally kana yote agent tanga ni yarengo musasha umuikoyo ekina yote ngate itego ntumia nilihepa mi peke yangu ngasa konyoro musubati And by the way, totarachi okoronte irende tutega kinobuya of course umetega kabese ngaro buya bonde mboraro. Maybe bantumbale koru Kenya gose bachirororo banyorire abanchani ororo bamenyirororo banyomirororo. Terrible. Ninki. Terrible. Jungo ngambari guancha. Nande kero bunayo mwisiko kwenda kotebenga kwanyo mirugari teri konyarikana asa mwisiko uri kire nyumba teri konyarikana unless ndato ijo monta kembo yuna bago teba but tiniko prefer nga bosenga yeno mwisiki kembo ininki kwanza tena kotama ko nyumba kwagenda kokore gase teri buya Okay, so mbuyaki kwa rochoro apa konyore yabeseria roka weremete na wobu yubotanga ni tokotebe. So what else kwanyorete in your travel na njira kwa waseli Obotaka ali Iraq? Nchige ntege tangenda tebenga sometimes ekero gosoka eskonka rora mange. Nagatenga ekero wachirisko kwaramukiria mwisiko amedenga kirikyo ganeri gukora tinko nyaragati obuya mwana bonare ngaki na bongo chiko bokora inchi ko mwene mitenga ki obuya bona risku gari na bongo chankore imbokore ga bonkonye senchi ri abantu bamite no bomo
abungu ntenga kingsana sana mtenga kitokana itomenyiga tubwato obomo singinja abantu bari bisukari babwato obomo indaga nabakora abwira masa family dio mana ndiyo banja ina abantu bagogeterioka no buya gitubwa mana Kenya gai. And by the way nyuma ntara akora kurwa sore ngenda Lilian ikanisa ringese ngarisa kwenda kwa ringe kanisa yabo gose kanisa teyo ga tuchibali na Islam kanisa te ni ribo sabenya sayo gako bwate simono mtino metenja garetenga chagaiga bwate si ngororo gendo riganya nenche kwende kansa mna gachire kanisa te no ne yamo uragenda Islam baroro so nguko shurutisha barenge bagotenga yabona le ati atendo musikiti am maybe holidays chao na watenga dani holiday lakini amanyo kwenda musikiti okay wana tigangira na Lilian ende ingo challenges kiweterete damam urate baba endo chenge gari ga yako berete biete minto no wa challenge lakini ngete no challenge nero yari ngeno ne yamo nabote nererie nti kera iki bintana te bibira bwasironi ateba ndagi guciya pakaro na karerire asande baga nti bikubona isinyu kwimanya ngayimbererete ubukendo ubukendo barabuno bobe nende kwanyora ubukendo obu okurwara none gasto kunyara gusuki nyora chingu chikwereta amaoka ubu wati lakini rende ekerora asi buya sole biya none posi ya na bego take time ukwira nyage tari gusiya kugurira amarwa amariogo tingote na usenje na bete nyagitari usengeru nyagitari timbeti timbeti nyagitari na ende tindwaliti egende gitu kyangu cyankuna na nekiuno asingento yani didi ubukendo bwikiriga someone hawa na ende kyakora kiatika asingento yobukendo onte yino mora kinabone ndoko babu yamaryo gari ngo baringe nyumba igere biya eke okore ekere bwirende tenendo mwe watumya ebintu ebiri tasichinga kichobo kendo anya toli kogorerwaro na kike yakonyara abana bamintu banya gitari bara admitted asingencho batadienderi buya ya nonyina suburare nkonyara kenna some challenges tigankwa na port sites korwenche baka abande konyara asa abantu bakorara mbali korara asarunge okonyara umuntu arutu mwana obande nsega abo eyene simiti wano gwasinyo na kike ko bako abaruire mono nende buna twakwanda sabanta bakoenda Kembo ya outside na bakonya challenge chinyinge gekogera ebesa ukwirira nyagitari igeko benene monyase asinyagitari kwanyora go kurwara mono nende ekere ntwatekere tutumige chiache ntinko bazuru go kolendu buya abantu bari bawo bakore 3 months a service nende bayiraniwa ali turi guca kwanyora gukora uburendi obuya ekora umuntu uri akugotumika nenda kuhirani 3 months mbali kwanta nende kwagendera guciororo ekuga naba ni byasara bagokora baye gucibese bona ali turi guca kwanyora uburendi buya konyorete ebosi yawe direct nigo konyoraki uri uburendi obuya abo tutari kumanya tani nabanya bara bagatana kini ntwe toko gandi kamba tobe 3 months ni twachenju tori wanja ni okuomera ekiokuomera bona kwaranaki tigwe wigase dama mwali ande no maete gose bantu mbare kurugusi bache tokore gasiororo bagasokororo bakanyora chinga cyaboro njya inguca na barorari online ende nakumi ende bande bintu nanchenje tindanya korora mumura o Kenya turi kororana igotokorana online igarende bone kere twatenga abantu abakemboi ne nabakwenda bumirana inki bakumirana abamura bakwenda bakora chi company barabubone mbale free uchikubumira intubona batusie ogusiekeru nyumba ene buna wasogate ene wasogate isiku kabekwega nende ukairani igomna go chikora ende torara agosari ayute yaro umusani ne room yawo ne simi yawo ne gasi yawo yeah so tatebe gode igabibaga tokonya bagandi yogali urasoke utare guika wa kamera undi ya bagandi nende nchikosengo sento mugose supermarket na gandole tegento nchitindo miri aina ara maskani ige kugara mwanya bantera mwanya bantu oika temptation sionyole ya nanya kere na tebe for example kere ebintu mbiri bigosarika nyomba tatebe na nyira itsikya sarikire nabo nkobere the whole day yerumu yane none ndaga nale turi rumu yane asinge teri laikiri umusacha gokorora ya ororo bona ine ndabo iko pidi one kire mde bikorosi bwo konyore pusi umusacha nwale nere no anyane biko munya na baratorosiri ndaga atoretere twena nubono twebenda
Okay. Yeah. So ndete tokorerega burakini rende ndete ngumba eribaga chidageka nonye yeme yemoiga igende getangani o advice abandu bare baragani go Seria Obotaka bagende chise chi ba Seria Obotaka na inde boigo gosonde naro yani advice abandu generally alafu nabo kwani babere batatu iga to korege ntekerende Bane singetwalenga go Seria sense moyo Obotaka ngote base go Seria kwanu Obotaka sisinsa chiri cha Saudi Arabia kwa advice abana ba minto nonye katari asemo bere tinsemo chonsi number 1 ekero tete go Seria Obotaka kara pima sokoro na sogocha ukanyora no tole online tori kire chigas chi to gokora lakini ntori kokora bintu tu achie toro buna nchiga ekerena sena chete go Seria semo yo Obotaka minto ntwaga chete bijana temeto ko rosilmamo minte nyumba ngabeka abana bane boarding no bali na inde nekebe yina kyun ndagete ya Okay, asante sana. And maybe ngende aseloni omwesh ngambe nere nae kara nakuri dageke yama by the way. Ora teba usura advice ondo tagete kwenda li Baghdad na inde boy go bandu mbura kani kwa na barabu go sabasani we ori bakaneli yao. Tangani kerongo advice abantu onyo gotete kwenda essence isko koregasi. Make edition ya biko monyene tiko montati go force. Ekero make decision ya biko monyene no bwato bosibori boko soka na koregasi no muki. Na ekero chito koregasi focus on what you want to do there. Again to kending keringa to base kugani kiri omonta akore na yokore. Rambari aso wiki. Etwara maskani eska ibeko mwana so kwenda koregas ba maskani kira twara maskani ayu but banga respect is a two-way traffic by doing so yoranga kwa koregas no mukina ndi wasokira kuruga abubira nisino nebwenerete nekero wachiri sku gari takwe bana ba minu go somo iboryogo bakonya so konyara na kiri oranyara kora save abiko monyene ikero nda kwani prowoto soro moribitu Fidelis Mushoge Lidwin umwana onkana bari baguforo abakusigrobo mwensi asante sana unless maybe ntara kuora ndete mbuli swali elimo lio kayani lilio mweli akarandoche eratoka boss yao ya koganiri bono nabe konyarekana ngese no mosubati ore boss yao mosacho koganiri naki gosoja egoti amangani datari kugocho motu ni what step kyokoira chege ntonda tiya ikentonda tebenkeringa ekero mosacha koganiri nayo mosubat don't make a mistake yogotebyo mokungu because nanya na watebiro mokungu oyu mosacho rienda woncho kire tebenga nayo muganiti it's better you obeki kentekebe private ochorike mbinu orarenga nonyoro muskari ni within otamire buna dia nyateba the moment oti yomosubati ngochari komobori buna bansha inaenda wonchokere kwebekira matemu ngura ebyeko monyene Okay. Maybe ngira nase Lilian tokolerega Lilian iratoke gokorugal gisemo chadama unki wende gokora keroke ambo wani ngora batebi ekero mate challenge cyo sinda twika goteba nganchirororo nonye nabamura bari bayabu ategari oika batware challenges biwochasori kero kinu nabone nabo teringo gosiba gutagete thanki number 1 ikerene ali ngomogeni gari na somete gendeke kero kinu muntu nabatete ko gotema ngara ruga iga nagutikira abana bamumenya komo na kiugo PF ayebye komo nyene gambere na bara gotema na gusiningo tagete atete ko gotema na kiugo PF buna gisigina akora design yeyu karua sare takonyo ratemu achego gokorere gosori ya abana abantu abayabari nene nabandi sambari sometimes abantu nabayabari nabo koganda kina abiye ko monyene igambira sabanta ya nabore wa matemu nyoro kwara siru ya. Alright, asante sana mwancho mategereri hoyo twabwate asembe okegima kurukwanga Lilian Lee pamoja na Loni Omweshi batugambiri ole na matu bwiwereire twasema nirekegima mangana mange ngole nginga andonse soro mwancho mategereri kwa iwereire wategereire kwesomiri bali bategete kugenda chisemo chia aidha Saudia, Qatar, Iraq mwemanyirie
Dete kora aligereria chi comment ibere isato. Lochega jante examote ngabana abo strong bakwani edo baigora maigayo. Thank you so much. Right, kina Martha onarata nga hi Loni na Lilian. Akinde na ikire ko barusiga sembe okay marakini mbategerete Vera Mora watanga wow. Agorunga Emma Chialedi watanga mbele pamoja. Right, Martha onarata nga no aligerete live. Thank you so much for mwanga ngonya go tune in. Right, asante sana. Inyoranga chideka cha tegeregane chideka 12 chokando ga sembeo. Twali ni mwana wabagetutu habageni ngora se omo robelio kobwati. Okotera kore sembeo ke mano otera kore non tiriko tabanga toshere yeso. Kepetio ndi nyoranga nera bagusi global radio kyombe kega ne kyomo gusi. Ogoteba nuabana bane ncho. Omo kona toyorore. Chene kire na torora neno